Karibu sana mwanchu murigeria bono tochaka na roboti rokobwatia ase omobere bw'omosae oyomo nigo otoka rero mambia korutire OITIRE na kurutwa ROCHE ase kenyoro kia Ibucha kegotoka ensemo ya Sironga ward ya West ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira koreng'ana n'abanyakenyoro nigo bono bagoteba nyagusira okorukwa Eric nigo bono are gokora emirimo ase enka eyemo na niga are korwa ase ensemo ya Gesima nabo igo niga ase arikire ase omochi oyomo ase ekenyoro ekio buna oyo ore koenga amarwa ari atanjeire abanyakenyoro abo nigo bono baesokire na gokwandira eng'ana eyo abo ase bono bagikeire amarwa akoniwa ase ensemo eyo nabo igokoraga ebiara bororo abanyanyimbo ase okogendera gosangiriria ebango na goumbia okoniwa kwa marwa yo abanyanyimbo korwa ase omochi onyamira nigo baikirana ase ensemo eyo na korusya omobere oyo na koyoira goika ase enkendo nyamira ase obotuki bwachakire morioka komanya ninki kererete gekore ekio kwenekiwa murikito Vincent Monda na mange abamenyi abo ba Sironga nigo baboka rero mambia no moishano chinga kibanyoro omobere bw'omosae omokorutire ROCHE ase engoroime ase abamenyi b'ensemo eyo bakoroserie ekebogo kia matobori egento giakorekana n'omwana oito okorueria amoni otokore ROCHE tugutera amache imeri bwago imegaki tokonye abakungu bakoibora amaene na Nyasaye omwana ori aitire enjere mbe omwana barire tomogongo burure kaki abakungu bakoibora amaene na Nyasaye abamenyi abo nigo babwata ndiande getindi na gotongia bomenyo abo asamaru akoniwa egento bega abanyakenyoro bagoteba yamateyo ne maite bunanya gusirasirete acheta igagacha akabekwo konia amaru omoswati oyi ato cyane takonia amaru arwara abana baito basome abana bagotinda mambi sambiri paka magoroba bana mbari kogenda mugondo nonye nigo abamenyi abo nigo bagikeire amarwa ayire ase bagoteba niga baete mechande menge oroja abantu tubwata abana basinini bamenyira amarume no bamenyete nande basomete toko barigeri kigasi cyasinya amarume no bakorete amaruara igato cyandire kenyora abana baite bamenyeto mbaiko cyakinyumba Sironga Ibucha amaruare gato cyande gaki abangina kurango nigo bana bagikire serikali asogoticho gotoko gotarusia amarwa ase ensemo eyo abo ase abande bagoteba abanyanyimbo nigo banchite kuye bango na gotiga amarwa kogendera kobaiga abo abana baito basireire amarume atosumbuire iga twakwanire kerengaki onde teyogo totegerera tubwata abana bakwende skuru tubwati muntu ogotokonya abasaja bitu bakwerera amaruime abantu bakure kenyoro ikigito abana batano omuntu bakurusia maruso barere batoretera bakagesieri abana baito bakure baerire kesa kukia mambinge iyo nigo bakoboria serikali imukie getambukire getindi gochia ase bare bakoenga amarwa ase ensemo eyo nabo igo bang'anyia abanyanyimbo nari amarwa arasiriwe igo tugusaba gaki abasikari bare Nyamira basipi barusibwo abasikari bachenjigwa abasikari abang'ao bache bakore gasi bona ntokomanya nkitogokora eserikali tokonye twajandikire gaki abagabi bare gati gabatokonye gaki tokonye omobere oyo obwate chingoma chintindi nabo igore gotioka nigo irwa ase enkendo ya Nyamira na abanyanyimbo abo ase goika bono iga abanyanyimbo banasire omosae oyomo oyo bakagire tora abakonye n'obotuki obwo Vincent Monda, Ensoko TV.